Tin un ley cu ta proteha trankilidad y seguridad pa nos tur. Señor Kelly a kibra e ley y awor mester carga e consecuencianan di esaki, segun lider di fraccion di avp, demostrando asina tambe su sosten na e decision di presidente di Parlamento. Aunke e acto riba su mes ta un situacion grave, pero e comentario di e lider di partido mep riba su Facebook demostrando tolerancia pa cu e comportacion di señor Kelly a sorpresa su coleganan. Wever ta di opinion cu e ta comprende e motibo tras di e acto di señor Kelly. Comentario riba e Facebook personal di miembro di Parlamento y lider di e partido Geel a percura pa reaccion inmediato di su coleganan. No ta aceptabel tampoco. Pió ainda pa un miembro di Parlamento, un lider di un partido, bai expresa sosten na e accion di señor señor Kelly den e forma cu e lider di oposicion a hacié. El a bisa explicitamente cu e ta sostené y cu e ta comienso di un di mas accion. E ta inakseptabel. Bisa bo ta bisando tene ki mi ta aprobá kibramentu di lei, mi ta aprobá kometé delito, kometé aktonan di violensia, krea instabilidat, krea menasa kontra siguridat i kontra propiedat di komunidat. Bo no por, nos no por ekspresá esei, pasobra na momento ku nos kuminsá sostené e tipo di akshonnan aki, E fin ta ta guera ta guera civil bo tin. Ami no ta promové desobediencia ni anarkismo. Mi no ta ni praktiké, mi no ta promové. Manera ku mi a bisa riba Facebook i mi a bisa awe den konferensia di prensa, nos ta lamentá ku e kosnan ta bai asina. Nos ta lamentá profundamente ku kosnan ta saliendo fe man i ku hendenan ta bai reakshoná na forma ekstremista. Nos no ta aprobá i nos no ta apoyá lokual ku ta sosodé. Tin desesperashon den pueblo. Nos no por skonde esei. Ami por komprondé e desesperashon. Mi no ta hustifiká ku desesperashon ta pone hende bai aktua na forma ekstremista, mi no ta papia bon, pero mi ta komprondé. Esei ta lokual ku mi a bisa. Parlamentario Herdey ta para firme ku simplemente no por demostrá sosten na tipo di aktonan asina ku sigur ta kontra lei. Na momento ku surgi un akto asina, na momento ku un hende kebra lei den e forma aki, kometé un delito kontra trankilidat estado, kontra ekonomia i seguridat, E no ta permitibel i nos mester par'é. I sosten na e tipo di akshon aki tampoko ta aproba, ta akseptabel. Ta p'esei nos a bisti no por i nos ta kondená e ekspreshon di e lider di oposishon pa duna sosten na dje na esaki. Na e reakshonnan ku nos a wak den komunidat, riba Facebook, etcetera, ta en bèrdat pueblo no kier e tipo di kos. Derecho pa protestá, pa tin desakuerdo ariba otro, e ta básiko den nos sistema demokratiko. Pero e ta mará na rèspèt pa lei, pa propiedat, pa siguridat di kada siudadano i esei nos nos ta suprayá awe mainta. Segun e lider di mep konstantemente tin personanan ku ta aserk'é pa kompartí nan preokupashonnan aktual, demostrando ku Aruba ta pasando momentonan hopi difísil. Mi ta kere ku ta momento pa nos kumsa responsabilisá esnan ku tin ku karga responsabilidat. Aruba ta pasando un momentonan hopi difícil y ta momento pa e lidernan dje pais ki, gobernantenan, parlamentarionan, pero tambe prensa, pa tin un rol hopi cauteloso. Paso, nos por bay specula, nos por bay plak Rocky Kelly riba mep, nos por bay plak cu ta lider di oposicion ta terorista, pero bo no ta yuda e pais. Mi ta kere nos tur mester ta cauteloso y wak precies kico ta kico. Y no lubida e historia di nos pais. Si nos ke papia di anarkismo, di desobediencia, laga nos no lubida Ku ken ta esun ku a kibra porta di parlamento kinan durante welganan di indexering, laga manifestantenan drenta, kousa destrukshon di miles i miles di florin na parlamento? Esei ta señor Mike Eman, esei ta avp. E propio presidente di parlamento a hasi menshon di e echo ku parlamento ta aprobá lei i awor un miembro di e organo ta komentá ku e atentado di señor Kelly ta solamente e komienso. E komentario ta indiká ku kisas tin mas aktonan kontra lei na kaminda. Segun e lider di mep, e no tin ningun agenda skondí tras di su komentario. Atrobe Speed, laga nos ta kouteloso. Ora mi bisa, mi no ta aprobá i mi no ta promové desobediensia, mi no ta apoyá. Oké? Mi ta bisando mi no ta apoy'é. Mi por komprondé, pero mi no ta apoy'é. Anto eseinan tambe ta kere ta hopi importante, p'esei mi ta hasi un apelashon atrobe riba e lidernan di e pais aki, pero tambe riba prensa, pa nos ta hopi kouteloso, pa kosnan no bai sali fe man innesesariamente. Pueblo ki ta den sufrimentu, pueblo ki a wòrdu engañá. Talves e sendementu di kandela ta un otro hende a sendé, pero e responsabel ta Mike Eman. E a engañá e pueblo kinan ku ta bin mihó. No kulpa Evelyn Wever-Croes, ami a vota mep. Ami no a engañá e pueblo ki mi ta ta honesto ku e pueblo. Esun ku a engañ'é, e mester bin dilanti i purba kalma kiko ta pasando den e pais aki. Pero no ta haciendo, e ta spoorloos. E no ke papia ku hende, e no ke enfrentá esnan ku el a engañá, i nan e responsabilidat mester wòrdu poní. Anos ta asumí nos ròl den oposishon, nos ta un oposishon krítiko, nos no ta anarkista, nos no ta desobedé, nos no ta kibra lei. Pero nos mester komprondé ku e pueblo ku tin hopi sufrimentu. Wever no ta deskartá e hecho ku el a entregá un karta na presidente di parlamento riba e situashon di seguridat. E ta reiterá ku e situashon di seguridat no ta algu nobo i muchu ménos pa via di señor Kelly. Su temor ta pa e posibel aktonan ku por pasa komo konsekuensia di e desaprobashon di nos komunidat pa e maneho aktual di nos gobernantenan. E lider di MEP ta desmentí kualke rumor ku tabatin kontakto ku señor Kelly pa e atentado i a komentá ku si e por a komuniká ku señor Kelly, e lo a deskonseh'é di e akto aki sabiendo e konsekuensianan.